Ashama harkafuna kuno akkanat dalagatan. Akkanat dalagani kuno. Kuno. Akkanat gabrumma biyorma akka jirata. Obba biyaba Allah tu seedallah. Obba biyaba Allah tu seedan. Saba kanan bishanti kun. Dapat dura setin baqaa tumanin bena. Akama nalin benuni. Onola lakat akkanat dalayn onola lakat akkanat dalayn onola lakat onola lakat akkad dalayna jaalaqi akkanat dalayna rabbi isinitti agarsiis akkanat onola akkad dalayna
Kono kana dalayna gaabo. Akkana dalayna johga biyya baasan waan gaarii seetan. Kono kon hammaama khalaas miliin dhiqaa jechuudha. Kan amma mophii fudheetiin irraa massa. Akkanattiin kanaas hammaama. Hammaama miliin dhiqaa jechuudha. Hammaama akkattiin dhiqa. Hammaama akkattiin dhiqa. Akkattiin dhiqa. Ayyee akkanaga huno. Huno akkanaga. Akkanaga jiruun biyya ormaa huno. Jiruun biyya ormaa akkanaga. Jiruun biyya ormaa huno akkana nama gootila. Laal huno. Malah kalau jira setan lava wan marratan. Desa jira malah ini lava. Sudikan apa bana jetani oba siatan. Aida pun mau bijete sani si calo mau tahu atas ini ada saya bi. Lal kuno. Apa sih ber? मैं वो चीज़ बोलो तक्कनाथ गबरूमा भी ये उठी वाली कहानी सुपर हाइदर बिलिसंबा दूसरे बियसन तेजे हो दूते हो हायो ओसो पर मत्तू दूते हो वो जाकसरो यार आमा करा डलान केयो हाइगा मुरा हाइजाती नाउ जीवी तेरा बिते ना पड़ा जता बाबो ना तुबी ना कसी nama warna fiti mu hana fitu elo gargare tu nyata orang gargare tu aduke gati tame pulau kana te amma dike urdu araba dike pula urdu araba dike pula ye chunapti ha biyate timmo dur adate tu wata kangar gar tu bekar adate tu ungar gar tu kono kan hala nasit biyate timmo adate lo nyata gargare dia rongga dera kaisan gar gar tu kono ka amma madi nala akana आपका हमारा पिंचानी नीचे भूत जाएगा नहीं
akkanati takkanati kuno akkanat dalaganam maallaqa akkanat dalagee fidu kana laaftu dhufa seeta fagoodha saahiba kiyye fago akkana lafee bula namni carraaqatee cinqame amma kanaan naaf yammamni ayye saala dhiqe majlisa jaanii kanama bakkatti qamaan jechu bakka caayaa jechu caayaa akka biyya teenya ooyiruu gisee namni dalagu caayaa ta'aniini asitti imma kun maktaba jedhama maktaba bakkumatti qamaanii beekne bakkuma akkanatti aramni taa'ee qamaa bakka aramni qabu tanaati dhiitee jechuudha udaan isaanii dhiitee bulta udaan arabaa dhiitee bulta hoggaa biyyaa deemtu laaffisiseeti warra keessan teessee akaakuu dhiifteeti akkana godhatta kun ol dhuftee asii tanamma waan akka mooppii fudhannee tuutuurra keenya kalmaanirra oolchee tuun okkatti si haadha tunaa nama galuufiititti si haadha tuyaa ijoollee galuufiititti yaa nama kananii haadha abbaa wallaalee kananii biyya fi wallaalee ta'e yaa nama kananii biyya fi wallaalee akkana si godhi kuno sadoofe kananii biyya teetti wallaaltee deemte sadoof kanani biyya teetti wallaaltee akkanatti saabaan bishaaniin pilarooksii fi fiirii fi shaamboon akka dhiixee booda deebitee irraa massaatee diitoolaan irraa massaate saahiba fayyarii hawaa robbooytu irraa lakkatti خلاص لا الخنو لا خنا مانتنا نمسانه چو مجلس خنا نمسان خنا نمسانه چو مجلس خون مجلس زانيت مجلس يچو خطا بكت كماني akkasiga hunola waa'ee gabrummaa biyya ofii numa qananiidha jetta dorsan booda duuba maallayni kun suutii lafa tatta'aa siin jaaniituma khasilaa egereen kee ati guddattu biyyarraa sitti afuufee khashlabbeen ganda keessaa biyyaa si baasa kunoo akkana jiraatta san booda ni sheenoyte amma bara 15 biyya tana jira bara 15 osoo biyya oromiyaa san taa'e beeki gaafni niin anni weellisaju gaafa faraan dura ka'usan silaa arraan tana bara khadiir martuu khaasixaa dura maxxanseen anis weellee eegale silaa yeroo asin jiru jechuudha amma hoggasiin biyya arabaa kana dhufe jechuudha silaa bara 1993 keessa khaasinni kiyya biyya guute silaa arra kanaa miti
waan biraallee dhabu dalagadhullee silaa qotee kunoo akkana dhufteeti biyya namaa massaate saahiba kiyya ardii balaataa kana ni dheeyta firra saniifuu ashamaa harka fuunee akkam jirtan jaalatamtoota kiyyaaf kabajamtoota keenya qaqaalee fi gaggaarii baga jiraattan gaa waa hedduudhaan waraabaa beeki gaanumaa waraabaa kunoo takkanaati dubbiin laal akkasii nagayatti viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagayatti jummaa mubaarak